И здравам се, това се на трима старачки, добро дойдете в още нов видео. Днес кадачки, кой ще гледат по нас, лото снимаме PC Building Simulator. И днес кадачки, нямам план, главно, значи, не ме изпланирано, що ще правим, ама че биде нещо интересно, кай всяко видео. Мислам, имам изпланирано, да че поправим компютър, тоа що е играта, ама не знам точно що. И че видим, що можем да сменам на моят главен компютър, може и нещо такова, че направим. Проблемът, че не съм баш сега с опари много добър, ама че видим, що може да се направи. Ох и вак сега, дечки, за почеток, как ще гледате, тук сме и нямаме иначе никакви порачки. Ойме на компютър, иначе сваляме дека може позадината да се меня, ама то не е нещо важно. Ойме на email и да видиме шо имаме. Окей, сега имаме само две компютъри, т.е. не две, два компютъри. Не знам да зборувам. Окей, ойме accept и ойме тук accept. Значи вече бият главно лесни компютъри, сега само трябва да преспиме. Окей, еве ги наредният ден стигне, дечки, еве ги компютърите. За почеток имаме да ги избришим вирусите и добро тук имаме, аха добро тук имаме малце повече работа, значи да го изчистиме и replace air cooler, вали на кой кулер трябва да ставим, така да първим вие че го вземем, затова ще е по-лесен. Окей, вика само вирусите така трябва да ги избришим, той дечки много лесно, буквално не ни трябва да го отваряме компютърът, ойме вака тука. И сега ойме install, ойме знаете дечки тук на USB-то, после, опа грешка, не, ойме само да ги повързиме глувчето, тастатурите на тези работи, за да може да го включиме и тоа е тоа дечки, значи за 2 минути сме готови. Окей, компютърът се включи, е сега ойме add program, virus scanner, сега ова трябва знаете да се инсталира и после тоа само трябва да ги избришме вирусите и тоа е тоа готова работа. Добро, ойме вирус скенер, старт скенинг, сега бъде тук какво нещо да ме праве и усвари се е готово clean files и GG готови сме. Само да видиме дали е сетъман, да окей сега гледат само трябва го отнесиме у тука, значи у delivery area, опа имаме нови емайлови, тоа го нямам видено, ойме collect и 200 долари искрено, ово беше много добро за дошли добив 200 долари, а нищо не е потрошив. Отлично, сега може да го избришиме, да видиме, воа добро сега че го направим, е сега кадачки само да видам шо, па бега избриш, леле, дали избришим на кои грешка е мал или нещо, не знам, изгледа не. Како и дай, да видиме, окей, имаме сега тук на вия компютър 16 гигабайт RAM да му ставиме, на вия има да го изчистиме, ооо, гледа това. Значи има точен датум кога трябва да го завършиме, ооо, ова не съм го знал, добро. И, значи и с това да го апгрейдниме на, значи с 16 гига RAM, добро, не е проблем, че ойме accept, accept и accept и сега само вие да го довършиме. Окей, какво ще може да видите, вие баш, значи се опраши на компютър, това че го изчистиме за бързински, т.е. на бързински. Е сега вика replace air cooler, това не знам точно що трябва да се прави, само секунда. Значи трябва да ги отвориме, т.е. да отвориме ваа страна, не знам шо ми е днеска нещо, не знам да сборувам. И ево го remove air cooler, значи тоа трябва да го, най-вероятно дечки трябва да купиме нов. Мислам, replace air cooler. Може и не трябва, не знам, не съм сигурен. Най-първен да го изчистиме, па че видим шо работа. Охи, тоа е изчистено, е сега вика replace air cooler. Работата е шо, кой ме install. И гледайте сега ой ме, чакай, кака беше, ево го, аха, broken, е па добро, тамане, значи трябва нов да се купе. Одиме дечки, знаете, тук ой ме на shop и cooling. Е сега не пише каков трябва кулер, така да най-вероятно било каков. Сега не би сакал баш да взем най-ефтиният, затоа шо некако, однака, не знам, нечем. Айде че взем, аха, окей, он имал ваков, па... Значи тога ще трябва и за да купам. Чак за 40. Аха, трябва 110 да платам, ако сакам сега одма да ми стигне. Айде тога шо е минало. Потрошив 110 за... Т.е. 100 долари потрошив за глупост, ама нема връзка. Не сакам да чекам, не за друго. Ойме тука, ево го вие новия дечки, го инсталираме. Оу, шо е бе? Шо е бре бе? Чак, че и забора е бе, како се правеш. Шо е бе бре? Аха, окей, нищо изгледа.
Кейбл ойма, вода у поврзиме с окулерот. Аха, окей, готово, ниш друго. Мислам да треба и неш друго. Како и да е, само треба да го вратиме во, како се вика, не знам како се вика, ве напред делот на кучиштото и готови сме. Уклучуваме и ајде да видиме сега дали ќе работа. Може и нешто нема да работа. Аха, окей, работа е. GG, одиме. Го ставаме дечки компјутера тука, во го гасиме. Кај беше колект 270, а потроши 110. Така да, окей. Важно у плюсу, тоа ми е важно. Окей, имаме 3 компјутери за работа, да видиме кој е најлесен. Воја за RAM, воја за... Аха, ова треба до денеска да е готово. Тоа ќе го завршиме одма после. И воја за RAM, ајде првен вие за RAM, от тие се много по-лесни. Мислам, вајд не знам, него видев ние другиот. Е, сега, воја треба нормално да го извадиме, као, знаете, секој компјутер што треба да се изваде, шо зборам не знам. Каде е RAM-от? Аха, ево го RAM-от. Вие 8 гигабајча, значи не е важно каков, само треба 16 да земе. Добро, ој ме пак на шоп. Ајде бре, чак има нешто ново. Ајде, оу, тук треба и матично веќе да мењиме, добро, тоа е малце потешко. Како и да е, тоа ќе го ставиме за утре, тоа е за наредни ден, само да видиме каде е RAM, а ја го мемори. Дај ми негде 16 сега. Дали има 16 или треба 2 по 8 да земам? Нема 16, окей, ќе взем 2 по 8, само да видим на кои ефтини ми требат. 80 долари, не знам, некако скапо, мислам, ајде ваков ќе взем. Два такви. Колко, ау, 240, нема врска, ајде, buy now. Кај се, ева ги тука, GG. Е, сега, дечки, како што гледате, вие треба да ни се отворени. Само да видим. Ето, тие двете ги отворив, ој ме инстал, мемори, и еве ги, едно ставаме тука, и едно ставаме тука, дечки, и ето го средено е, само, окей, вие сами се затворили, тоа е одлично, и готово, ој ме уште инстал, во тука, и вие компјутер готови, так се, дечки, че имаме уште еден таков компјутер, знаете, што треба RAM да му инсталирам, значи вие се решават за 2 минути. Треба само уште да го уклучим. Тоа мислам и најдосадниот дел од секој компјутер, што треба вак да го уклучуваме. Готов е вие компјутер, можеме да го оставиме на местото. Одиме секунда, кај беше. Колект, 303 долари, важно пак сум плюс, одлично. Да видиме, сега тоа може да го избришиме. Ојме, go to PC, каде? Чакай, вие ли е тие? А, не, воја тие. Исто тако, дечки, компјутер, сега само пак, значи, мислам различен компјутер, ама исто треба да правиме, сега пак 16 гигабајти RAM треба да инсталираме. Е, сега, вака, дечки, додека ја ова го ставам да ви кажам што нешто. Лучито што ја направи оваа игра најавија дека, најверојатно, почетокот на наредната година ќе испаѓа PC Building Simulator 2. Тоа ќе биде одлично, затоа што... Че играта ќе биде у принцип иста, значи исто се се работи, ама многу по-добри работи ќе има. Дечки, готви и вие компјутер, како што може да видите, само да ојме да го колектниме. 310 долари, окей. Чакай, зашто ми стигат само нови некои работи? Значи, нешто добиваме, не знам ништо. Да видиме сега што ни остана. Во обавезно да го завршиме до денеска, ние значи мораме денеска да го завршиме. Ајде да видим што вика. Чакай, значи само требало да го изчистам. Буквално, во е по-лесно од предходните. Решено, дечки, тоа за секунда. Сега само да го средиме во кучишто, да го уклучиме. Не знам зашто тоа треба, ама ајде, нема врска, че го уклучиме. И завршени сме. Најверојатно ќе извршам уште една ден и мислам дека ќе биде доволно за ова видео. У ствари, ако има време, најверојатно може и нешто ќе видам за мојот компјутер да смениме, ама не знам како ќе биде. Иначе, сега почнав, мислам, со 500 долари, а сега сум на 1000, што значи дупло е направено. Ајде да видиме колко ќе добивам од вие компјутер, колект, 117. Добро, не се жалам за тоа што ништо не направим, буквално само го изчистиме. Овака, дечки, само да видиме, овака, значи треба
матична плоча да сменим, то е малце под проблем и тук трябва на кои 300 работи, така да отлучив ви да го оставим за наредното видео, плюс и вие тук глупостите, а сега до краят ново видео да пробам да сменам нещо на моят компютър. Ай вак, сега да видим шо има, значи има тук на кои глупости, Intel Pentium на кои 4400. Айде, леле, чакай, сега можем шопо да го отворим. Па чакай, как да направим, ай че го уключам, чакай. Бега бре, уключи се. Първен да порачваме дечки работи, па после че ги инсталираме. Оглавно, че гледам некои процесор по-як и ако има некоя графичка, ама не ми се верува. Ай сега че видиме шоп. Каде е, ехо процесори. Ау, шо е ба, само вие процесори ги има. Не бре, не матично, я уключив процесори, ба. Добре. Каде, чакай, имаме i3, добро, тия са добри. Значи сега за най-яко ще имаме i7. И не са баш ефтини, ама той е баш добър, значи i7, знаете така, то негде и много добър процесор. Не баш най-добър е i9, какво още знам, ама още няма отключено. Що значи, айде найме i5, къде са добър, ама ако правим вече яко да бие, ще вземам ваков. После, иначе сега баш че се потрошам за вома, що да се прави мора. Да видиме, ваково, значи RAM, че вземам. Каде е от 16 гигабайти, че вземам 2 вакви. Вече кога дава, чак пъво, че изпадна баш скапо. Окей, айде уж графичка да видим на кога добра стои, дай ми нещо. Кога е най-добра у свари? Айде 200, имам ваква некоя. Не знам. Radeon R9, окей, вай AMD най-вероятно. Нищо, дечки, че чекам да изпаднат, т.е. да отключам по-яки графички, затоа шо сега не ми се дават пари за някои глупости. Вкупно изпадиш се 610, ама... Чакай, я мисля така, на почеткът на видео точно 535 имам, или така нещо. Горе-доле, значи... Се шо заработи в ова видео пукнав на моят компютър, ама нема връзка. Айде, че го направим сега малце по-убав да биде. Мисля, не по-убав, малко по-як. И ако той няма връзка, се е па иста работа, че... че... исто се, че биде, няма връзка, сякам да ми бие така убаво. Ай вака да видиме. Ова, че го отвориме, да офърлиме ова. Ово, съм имал 2 гига RAM, значи я не знам како съм работил. Инстал. Ой, ме мемори. И две вакви. Отлично, значи сега, дечки, какво ще гледате, имаме 16, ох, не 16, 32 гига RAM, тоа е отлично, що наредно купив, заборавив, още, аха, добро, вакво процесор. Е, сега, дечки, процесорът е тука, значи мораме во го извадиме, и воа. Иначе мислям дека трябва и паста да се ставе, ама тоа не съм сигурен, че видиме, ево го и седмица. Сега, каде е пастата? Ева, термал паста, значи... термална паста, така се вика. Ова само го затваряме, затвори се, фала много. И одиме сега водечки да го ставиме. Стави се, фала много. Вода го повързиме. И дечки, то е то от вия компютър, т.е. от моят компютър. Ай само да го затворим. Исто така мислям дека може да го користим и буквално не затворен, али някакво гърдо ми е така. Вот че го ставиме, отлично, и че оставиме тука, и сега буквално пак се че бие исто, ама некако по-убаво че изгледа. Како и да, дечки, тука би озавършил ливо видео, се надевам дека ви издопадна. Ако сакате да продолжам и ако сакате да поддържите вие сериал, оставите лайк и субскрайб, ние се гледаме в наредното видео, а от тогаш поздрав!